Magega y'oyokabeire omowaziri bw'oborendi bwaime omokoro omosike Fred Matiang'i ogoirana aiga ase ense ya Kenya erio kogenderera nesabari yaye ya siasa nigo bono ababwatani b'ekiama kia UPA korwa ase ekaunti ya Nyamira bono bagendereire komoakera ekuko nekero bakoboria abamenyi be chinsemo ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii bagenderere kwerikia naboigo kwebwatera ebibande kwerikia ase ekiama ekio kia UPA buna enchera eyemo yokogenderera gosiira omogusii. Aya iga nigo banyare koyakwana korwa ase chinsemo chi'amechio eyio egotoka ime ya Kemera, ebunge neya Kitutu Masaba ase ekaunti eyio ya Nyamira. Ase matiang'i nonde, yaani omogusii oito naende ngogete, yaani igo nyigwete ng'a otango chikura echi chiaikire gaki ng'ake mambia, igo nyigwete buya omwana oito esokirie, naende toigwete buya yaani nonye na abana baito banyore ebibande babwatere omogambi oito. Onye ganchire Amerika, kang'inche iga, nigo togoaka twensi pi abagusii barobwo permanent. Kura yake kwa Matiang'i, alafu arudi ategerere radio. Amarieta nkorokwa Mose Josephat, omoibori bw'epunge ya Kitutu Masaba, eward ya Kimera. Etwaumerane buna ekenyoro ase engencho y'okwegendereria na mono gwetani gokora registration ase engencho y'omwana oito Fred Matiang'i. Twachire ase aiga ase engencho y'okoregesta abanto baito, gosoa masinani ime kabisa. Naende mono ntagete gokwanera ring'ana eri mono twawelcomire omorai oito omosike Matiang'i, naigete botuko, noare amo naintwe aiga Kenya, amasabo aria twabegete nache atokorere egasi, ache tobwaterane, twamororire oikire. Naende Nyasaye bwanchire, naigete buya, twasabire amaya abanto baminto. Ense yonsi pi engima, Kenya mzima, twasabire amaya ekero tokobwatana nensemo ye chikura. Marieta ane yankorokwa Chief Coordinator John Nyamboga Morias, igo nabo togenda koreta abanto baminto bonsi pi ba Nyamira na Kisii engima amo ase okoregister e UPA na kobua mono naende togenda goimisa abasae baito Gen Z babwate ebibande after ekebande na ekura. Igo omanyete totobwati ekura igo ntorakora gasi. Ekero totagete omorai oito okorokwa Fred Matiang'i totagete komochora buna omwana oito oyio bwanchirwe Kenya engima, nabo etakeire tomobwatesie na korika chikura ase obonge na ebibanda abasae babwate, igo nabo totagete kogenderera enchera ekabira eyio erinde tonyare kofaulu egento eke gekogera moroche obokongu bwabere Kenya, nigo twatebetigwe bottom up bono kumbe ere bottom down. Igo togosaba Nyasaye atokonye 2027 Fred Okengo Matiang'i atoke nore president ya sita ase Kenya.